Үтүө күнүнэн бар дьоммут Үөһээ Бүлүүлэр! Бүгүн балаҕан ыйын 27 күнэ, Саха судаарыстыбаннаһын күнэ. Улахан историческай суолталаах күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! 1990 сыл балаҕан ыйын 27 күнүгэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин судаарыстыбаннай суверенитетын туһунан декларация ылыллыбыта. Бу үөрүүлээх уонна сырдык бырааһынньык. Кэлэр сылга Үөһээ Бүлүү улууһа Олоҥхо ыһыаҕын, ону тэҥэ Саха автономията төрүттэммитэ 100 сыллаах юбилейнай тэрээһинин тэрийэргэ улахан болҕомто уурабыт. Бүгүн биһиги Саха Республикатын государственноһын күнүгэр Саха Республикатын төрүттэспит, эйэлээх олоҕу сахаларга аҕалбыт, киэн туттар биир дойдулаахпыт, биллиилээх государственнай уонна политическай деятель, саха норуотун чулуу уола Исидор Никифорович Барахов үтүө аатын үрдүктүк сыаналаан сүгүрүйэн туран, биир дойдулаахтара түөрэм атахтааҕы өрө туппут сылгыһыттары түмэн, улууспут килбэйэр киинигэр Сахабыт сирин былааҕын күөрэччи тутан, үөрэн-көтөн, уруйдаан-айхаллаан тураммыт, улууспут олохтоохторугар судаарыстыбаннас күнүнэн эҕэрдэлии хаамабыт. Биһиги биир дойдулаахтарбыт сылгы иитиитигэр элбэх сыраларын уурбут, олохторун анаабыт, кытыы сытар Тобия нэһилиэгин олохтоохторун, Сэбиэскэй Союз социалистическай үлэ дьоруойдарын Степан Иннокентьевич Васильев, Афанасий Николаевич Савинов ааттарын дорҕоонноохтук ааттаан, ахтан ааһабын. Ааспыт сылга кулун тутар 27 күнүгэр Белый конь диэн ааттаах 50 киһилээх сылгыһыттар ассоциациялара тэриллибитэ. Салайааччыннан улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын специалиһа Иванова Яна Сергеевна, бэрэссэдээтэлинэн Барчахов Иван Сергеевич буолбуттара. Бастакы улахан хардыыны Улуу Кыайыы 75 сылыгар анаан 75 сылгыны Аҕа дойду сэриитин бука бары кыттыылаахтарыгар аҕалара, эһэлэрэ сэриигэ аттаммыт суолларынан айаннатан, ыраахтан чугастаан айаннаан улуус киинигэр түмсэн махталларын бэлиэтин сылгыларынан 75 сыыппараны таһаарбыттара. Бүтүн Россияҕа, Сахабыт сиригэр ассоциация улахан хамсааһыны оҥорбутун куйаар ситимин нөҥүө ааттара дорҕоонноохтук көппүтэ. Бүгүн Белый конь ассоциация түмсүүтэ Саха государственноһын күнүгэр нэһилиэктэртэн түмсэн иккис улахан тэрээһиннэрин бэлэх ууннулар. Саха АССР автономиятын 100 сылын көрсө ассоциация 100 сылгыны хаамтарардыы сыл-солук туруорунан күүскэ бэлэмнэнэр. Улууспут баһылыга Владимир Семенович Поскачин, тыа хаһаайыстыбатын управлениетын салайааччыта Сергей Иванович Иванов сылгыһыттар ассоциацияларын өйөөн, түмэ тардан, бары условия тэрийэргэ күүс-көмө буолаллар. Үөһээ Бүлүү улууһун сылгыһыттара бары түмсүүлээхтэрин көрдөрөн, ыытыллар тэрээһиннэргэ төһө да ыарахаттары көрсүбүттэрин иһин, туора турбакка, суол-иис тобулан, төрөөбүт дойдуларын туһугар бэриниилээхтэрин көрдөрөллөр. Бүгүн Үөһээ Бүлүүлэр эрэ буолбакка, бүтүн саха омук барыта дириҥник ытыктыыр уонна сүгүрүйэр Саха автономнай республиката 1922 сыллаахха тэриллэригэр тус бэйэтинэн уонна саҥа тэриллибит республика бигэ тирэхтээх буоларыгар күүһүн күүдэҕин харыстаабакка биэрбит Исидор Никифорович Барахов үрдүк аатыгар махтанан, сүгүрүйэн, сылгыһыттар эһиги иннигитинэн хаамаллар.